Camínate, camínate, caminante. ¡Oh, oh, oh, oh! Camínate, camínate, caminante. ¡Woo! Hola, estamos acá haciendo un fuego. Está Juan Román, está Julio, está Cecilia y estoy yo, Ardilla. Y bueno, estamos un poco así como no sabemos ya más qué hacer, así que vamos a cantar un tema. Y todos le van a poner la mejor garra y se va a escuchar de acá a 3 cuadras. El tema es el siguiente. Soy Scout, ¿lo conocen, no? ¿Todos los conocen? Sí. Bueno, y empieza así. Porque uso un uniforme. Soy Scout. Porque uso una bermuda. Soy Scout. Con las patas bien peludas. Soy Scout. Que me cabe quien lo sepa. Soy Scout. Que le rompo la cabeza. Soy Scout. Porque somos una banda. Soy Scout. Y nos gusta la pachanga. Soy Scout. Porque estoy de campamento. Soy Scout. Y me pone muy contento. Soy Scout. Porque tengo la promesa. Soy Scout. Y la cumplo con firmeza. Soy Scout. Porque canto esta canción. Soy Scout. Que me escuche la nación. Soy Scout. Soy Scout. Soy Scout. Y bueno, y por casualidad encontramos una cabeza de un conejo que tiene una sola oreja. Y le falta el cuerpo, ¿no? Pero hay un problema. Un peluche. Habla. Es un peluche que habla. Y tiene ganas de cantar. ¿Ven? ¿Te lo muestro? ¿Te lo muestro? ¿Te lo muestro? ¡Ah! ¡Qué bonito! Bueno. Y quiere cantar este tema. A la chica, a la chica, a la waka chica, waka chica, waka chica, a la waka chica, waka chica, waka chica, oh, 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 yeah, oh, yeah. Más de una vez, más de una vez, más rápido, más rápido. A la chica, a la chica, a la waka chica, waka chica, waka chica, a la waka chica, waka chica, waka chica, oh, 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 yeah, oh, yeah. Más de una vez, se terminó, ¡bravo! Equipo, hay uno solo. Equipo es caminante y los demás son equipitos, son equipitos.